siapa yang punya penyakit tahunan, setiap ganti musim pasti sakit kepala, demam, batuk, tenggorokan gatal, hidung tersumbat, meler-meler. Nah ini solusinya ya guys ya. Nih obatnya bagus banget ini loh. Nih yang anak farmasi pasti tahu lah ya. Ini yang pertama adalah ibuprofen. Dia fungsinya untuk menghilangkan rasa sakit dan menurunkan demam ya. Terus yang bawahnya asam tranexamat 750 mg. Dia untuk menghilangkan rasa sakit tenggorokan atau radang tenggorokan gitu loh. Terus yang bawahnya nih yang 3 biji ini untuk batuk dan dahak. Yang pertama itu Ambroxol HCl cuma 45 mg. Fungsinya untuk mempermudah produksi dahak. Jadi kayak untuk batuk kering juga dia bisa ini. Terus bawahnya Ambroxol ini yang nomor 2, dia dihidrokodein fosfat, dia 24 mg. Fungsinya untuk menenangkan batuk di pusat batuknya itu loh. Jadi biar enggak gitu ya kan. Terus yang ketiga ini dia dimetilfedril HCl, dia 60 mg. Fungsinya untuk menenangkan batuk juga sama kayak yang di atas ini dihidrokodein fosfat. Tapi kalau yang ini yang nomor 2 ini dia di pusat batuknya. Kalau yang ini yang dimetilfedril HCl ini dia di saluran bronkialnya. Terus yang bawahnya nih yang warna biru ini untuk ingus ya. Isinya diclofeniramin maleat, cuman dikit 3,5 mg. Dia untuk menekan pilek dan hidung tersumbat. Terus yang terakhir ini kafein anhidrat, dia cuman 75 mg. Dia untuk menghilangkan sakit kepala. Jadi dalam satu obat ini nih dia untuk tenggorokan, untuk batuk dan dahak, untuk ingus, sama untuk sakit kepala. Dia ya di atas keterangannya ya, di atas umur 15 dia sekali minum 3 dan sehari cuman 3 kali. Berarti sehari dia 1 papan. Sehari dia 1 papan. Misalkan ini pagi, ini siang, ini malam. Jadi minumnya langsung 3 gini. Dan ini nggak bisa di bawah 15 tahun. Terlalu keras obatnya. Ini ya guys obatnya. Bagus banget loh. Aku baru minum 2 papan sama ini 3. Masih ada nih. Langsung sembuh. Baru 2 hari minum langsung sembuh.